Bɛ yɛ gaŋ thi̱n ɛn ɛmɔ. Kä kui̱c ɛmɔ, luɔc ni yɛ te luaac. Wä yɛn nɛy diaal lɛt kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛɛr ɛ wä kä yɛn ji̱ wi̱i̱ni diaal kɔ̱kiɛn te te kä Western world guamɛ. Tëë ci niɛn pɛl. Kä ku yɛn contribute kɛ wä, ku yɛn contribution ku yɛn lɛl kɛ wä. Bi ci man kɔn guam mi bɛ jɔɔc wä mi thilɛ kuɛn ki thilɛ wal kä nɛy diaal ci buɔt jɛ kɛ wä dee kɛ duel wal dee kɛ ni yik jɛ. Dee lar bä ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ lɔŋ. Kuoth malkä a puɔth yɛ bä yɛn nɛy diaal yi lat ci lat ɛmɔ lat. Ruacdä mɛ rɛwdɛ, bɛ wä kä yɛn ciɛ marä. Ciɛ kɔn Gaa-jaak. Ruacdä nɔmɔ wëë kä yɛ. Ruacdä lar yɛ ɛ wä nɛ. Ala riɛk mi cɛ ben kä cɛ ci thok duël tɔ̱ cɛ kɛ jac. La ji̱ thok duël tɔ̱ la kɛ rɔ kɛp ala kɛl. Ma luɔt ɛ ɣöö nɔ ɛ ɣöö yes, ɛn gua̱a̱ cia wä jal thi̱n. Cɛ tuɔɔk ɣöö mɛ ci tuɔɔk cɛ tuɔɔk. But cɛ tuɔɔk kä gatdun kɛl. So mi cɛ tuɔɔk kä gatdun kɛl, ba yi bap ɣöö ciɛ nyaŋatdɛ. Mi ca yɛ bap yɛn ciɛ nyaŋatdɛ, thilɛ gatdun mi la yɛn a tɛk raar bia wee ciɛ kɔn ciɛ nyaŋatdɛ yɛ ŋak. So nɔmɔ, yɛn gat diaal dee ku post kä kui̱nynikun diaal. Kä yɛn thok duël tɔ bap kɛ Gaa-jaak, guɛɛ jɛ ci cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö puc mi ci dämandun cɛ dueer, ca ŋa̱c cɛ dueer. But kɛ yɛn Gaa-jaak yɛn diaal, dee yɛn reason ɛ dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ bi luek dämandun kiɛ duɔ̱p dee yɛn rɔ bi liŋ kɛ dämandun ɛ nyɔk. Go̱o̱rɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö cɛ dee gɔaa i̱ bɛ bi jɔɔc i̱ bia rɔ̱kun da̱a̱k ɛlɔ̱ŋ. Bi yɛn ɛ ben a lar i̱ kɛ ŋa̱ŋni cikɛ ŋa̱ŋni. So go̱o̱rɛ ɣöö bia kɛp ɣöö ɛn riɛk ci tuɔɔk riɛkdun yɛn diaal. Ɛ mi tëëkɛ wɛy mi dee yɛn rɔ nyɔk ka̱p kɛ jɛ. Bia rɔ nyɔk ka̱p yɛn diaal. Ɛmɛ ni ram ɛ ca jek duerä. Kɛ ran la lɛr gaan man min cɛ dui̱r ki ciɛ man. Thɛr ram la wee a lar kɛ duerä gua̱r dɔ̱diɛn. So jiök ni yɛn ɛ ni rɛydun kärɔ yɛn Gaa-jaak ni la ben a post ɛ ciɛ kɔn ni kɛ ŋa̱ŋni, ciɛ kɔn ni kɛ ŋa̱ŋni. Go̱o̱rɛ ɣöö bia woc ɛn tɛmɛ. Ɛ jɛ riɛt go̱o̱rɛ ɣöö lar yɛ wä. Ɛ ɣöö kapɛ rɔ̱dun ala kɛl, lar ram ɛmɔ mi cɛ dui̱r ɔ rɛydun. Ala nɛy ti la kɛl. Ko̱ŋ kɛk danɔ mɛ ci kɛk mi bi tuɔɔk wal kiɛ cɛ bi tuɔɔk pan. Ɣöö tëëkɛ Gaa-jaak ti pa jɔl Gaa-jaak mi ti thi̱n wal. Kä ŋot ɛ bɛ ti thi̱n tɛ kä bɛ lɔ ti thi̱n bɔk nɛy ti kɔŋ ti a ben. So cua rɔ̱dun ɔ barɛ jɛ lɔŋ. A jɛ riɛt nhiam go̱o̱rɛ bä lar yɛ. Riɛt ɛmɛ dɔ̱diɛn, bɛ wä kä gaan maari, ni gaan ma jiök. Ɛ ɣöönɛ mi bɛl yɛn dämandun kɛ ɣöö cɛ dueer, thilɛ yɛ dueer. Dee lar cɛ moc cuɔ̱ŋ kɛ jiɛɛl luaac cɛ tekɛ yɛ kä cikɛ yɛn kärɔ ci lockun jiɛɛkä. Jɔɔc ɛ Nuɛɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mɛn nɛy ti cia ji̱ Ethiopia. Ci lɔcdiɛn cɛ jiɛɛkä min ci tuɔɔk. Kuɔl a ɣöönɛ mi dee kulɛ lat yɛ ɣöö ɛ riɛk ɛ kui̱ yɛl ɛ ti thi̱n mi ŋot ɛ kɛn ɛ ni thuɔ̱k. Go̱o̱rɛ ɣöö canɛ rɔ̱dan bɛl kɛ ruaacni ti pɛr kɔn tha̱a̱ŋkiɛn. Cɛ jiɛk ɣöö bɛl i̱ dämuɔɔr, but cu bɛl kɛ bɛl mi bɛl ɣöö jiɛɛn. Kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ di dämuɔɔr di la duer kɛ jɛ. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti cä nɛn ci post, cikɛ pecdan mɛn lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dan. Ŋa̱c jɛ ci lɔcdu cɛ jiɛk, GCI. Ŋa̱c jɛ ci lɔcdu cɛ jiɛk, but ɛn tha̱a̱ŋ ruaacni te wi̱i̱ post jiɛk kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä situation ti kɔn thi̱n ɛ. Kä jɔɔc ɛn situation ku kɔn diaal ɛ matdɛ kɛn ni thuɔ̱k. Ŋot kɔn thi̱n. Kɛ mi ŋot kɔn kä situation ci situation ɛmɔ cɛ jiɛk ɣöö lɛr dämuɔɔr duer. Ba lɛr i̱ duer kɛ pek mi pɛr. Kɛ ɣöö kɛn ŋa̱t kɛn ɛ guut. Mɛ ti kɔn thi̱n ɛ kɛn ɛ thuɔ̱k. Okay. Mɛ dɔ̱diɛn ɛn dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn riɛk ti kɔn thi̱n kä Gambɛlɛ. Mɛmɛ la yɛ wi̱i̱ a thöt ɛmɔ. Nikɛ ji̱ mi̱i̱r la yɛ wi̱i̱ a thöt ɛn ni. Bia ben gua̱a̱mɛ. Ɛ ɣöö ci riɛk mi go̱o̱r Gaa-jaak kärɔ. Ko mɛni rɛy thɔrbiɛl kua kɔn nak thi̱nɛ. Kan kä muul inyɛ yɛn do̱r ɔ dɔŋ mɔ wiaa go̱n in Gaa-jaak kärɔ ba ka̱m rac ji̱ thɔrbiɛl. No. A situation mi ŋäc yɛn ɛ go̱o̱r ni kɔn diaal alɔŋ as a ji̱ Nuäär. Cäŋ a ji̱ South Sudan. Mi ji̱ Nuäär a ba yik lar yɛ ji̱ Nuäär ɛn bi ni kui̱c ben tiɛw ni thaŋ mi ɛ thil i̱ border kɛ ji̱ ro̱l buny cie ma ti kɔn kɛ border kɛ mbɛrɛ ca dee pɛl. Dee nak koni ɣöö Nuäär. Ɛ jɛn kui̱ yɛ lɛ wi̱i̱ a thɔt ɔ kɛ jɛn kui̱ yɛ la nɔŋɔ. So jɔɔc ɛn ɛ. Jɔɔc ɛn ɛ. Mi nak na ɣöö kɛ Nuɛrɛ. Doesn't matter gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ni ɣöö cual ji̱ ji̱ raa rol buny ŋot ɛn kɛn gaat ti kä Gambɛlɛ kɛn diaal. Cikɛ gaat Gaajaakärɔ. Kä nɛy te jek riɛk kɛ cikɛ gaat Gaajaakärɔ. Jek riɛk ni kɔn diaal kɔn ɛn ni do̱r mi cual Nuɛrɛ te rɛy Gambɛl kɛɛliw. Guɛcä jɛ cɛ jiɛk ɣöö lɛr dämuɔ duɔ̱ɔ̱r. Ba tha̱a̱r ruacni canɛ kɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö kɛn ɛn riɛk ti kɔn thi̱n kɛn a thuɔ̱k. Mi wee thuɔ̱k run, okay. Banɛ wä kɛ politic ɛmɔ kɛ ɣöö nɔmɔ jɛn i̱ la̱r yɛ mëëdan ɣöö canɛ politic kɛnɛ community canɛ kɛ da̱a̱k. Ɛ jɛn ba rɔ kulɛ luɔ̱ŋ. Okay. So kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn ruany tɔ go̱r ɣöö dee bi la̱r yɛ. Kiɛ dee lɛŋ yɛ yɛn ɛ ti lo̱ckun jiɛk cɛ jiɛk ɣöö jiɛk lo̱ckun. Ɛ puc ɛmi la lɔc wut kɛ la jiɛk ɛ jɛ min ci tuɔɔk. But kɛ ɣöö mi ŋäc wut ɛ mi ŋot ɛ lät ɛ kɛn ni thuɔ̱k. Ɛ la wa ci raar ɔ thuk kɛɛrä. So jɛ ruac ɛ go̱r ɣöö la̱r yɛ. Ɛ kɔn ci ru thuk kɛɛr kɛ lɔŋ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn situation dee kɔn thi̱n. Ti kɔn kɛɛl kɛ nɛy ti liŋ kɔn rɔ kä 24/7. Kä ruany diaal ɛ lat kɔn kɛ liŋ kɛn kɛ 24/7. So bia kɛ moc kɛ chance. Tɛmɛ tɛl lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ more than kɔn. More than nɛy ti kɔ̱kiɛn ti a thi̱n. Kɛ ɣöö nɛn kɛn mɛn tuɔɔkä kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ a wa duer dämandun ci ɛn a lɛr raan kui̱ cieŋ. La yɛn nyieeny kɛ na kui̱ yɛn mɛn ci dui̱r, but yɔ bia kul bi ben cieŋ bia kul bi nyuur ɣöö ŋak kɛ ŋu ci dui̱r ɔ. Kiɛ ŋu mɛn tɛɛr kɛ mɛndan yɔ cɛ la bia kul bi jiɔ mɛn ci lɛr mɛndan a duer ɛlɔ̱ŋ. Rɔ cɛ nyɔk. Ba la yɛn ko̱r mi la yɛn kɔn a thuk. Luɔt ni ɣöö nɛ kɛ ŋäc yɛn ɛ ŋot ɛ min kun a lɔ kuɔth kɛn ni thuɔ̱k. Canɛ rɔ bɛl kä canɛ run canɛ niɛk kɛ ŋot ɛ mi ciɛ nɔmɔ kɛn ni thuɔ̱k. Jɛ ruac ɛ go̱r ɔ bä lar yɛn gaat diaal i̱ lo̱ckun jɛ, yɛn gaat man diaal i̱ lo̱ckiɛn jɛ, from Gaajaak, from Gaajiök, from everywhere kä Nuɔrɛ diaal i̱ lo̱ckiɛn jɛ. Kɛ ruany ti go̱r ɔ bä lar jɛ wä. Diɔ̱ɔ̱diɛn.